ro korna modimo o reng ka seemo se re leng ka ra sona re le maAfrika Borwa na modimo ge re le jwale go le jwale na rena re tla re na mara ke ne bonnete ba re lentšu la modimo le tliša tharollo go maemo ka moka a bophelo. Lentšu la modimo is the final solution in each and every problem ye batho re kopanang le yona mo lefaseng re sa phela. Lentšu la modimo le tliša karabo go dipotšišo ka moka tše rena batho re ipotšiša go tšona. Lentšu la modimo ke lona le tlišang phodišo ge batho re lola mebeleng re nwa diokobatši fela di sa re šomela. Lentšu la modimo go lebala le re he sent forth his word to heal our disease. O rometše lentšu la gage gore rena batho ba re lola meboyeng re kwa mohlomongwe re nyamile goba re to the broken hearted e re lentšu la modimo le rometše lentšu gore le tliše phodišo le ka ra maphelo a rena. It doesn't matter na bolwetše ke ba mohuta mang mara se segolo gore modimo o rometše lentšu gore ge le fitlha maphelo le tliše tharollo goba le tliše phodišo. Se segolo gore na le wena ngwana šomo re leng gona a re ithute go dumela gore lentšu la modimo le a phela ande lentšu la modimo ke tharollo ge re kopana le mathata a bophelo bo. Modimo ge nkebe a tseba re dilo di lokile ga di hloke tharollo nke sega go sega ka a thoma a tliša lentšu la modimo gore file the manual of life e le go lentšu la modimo a tseba gore bana ba ka seke ba kgona go phela ntle le lentšu la ka. O tsebile gore re tlo kopana le maemo e fela ge re kopana le maemo re tšhabele lentšu la re nyaka go kona yena modimo ge re kopana le maemo yena ga le godimo o reng na modimo o rometše morena Jesu Kriste go tlo re šala lefaseng go tliša tharollo ye tše lefase ne di re gatelela ka tšona mara modimo a re fa lentšu le phelang gore batho ge re phela re phela re itekola. Lentšu la modimo le jwale ka seipone ge motho a nyaka go ipona go tseba mesepelo ya gage le dilo ka moka tša ditiragalo tša bophelo o tšea lentšu la modimo a le bala la thoma go bolela la reflecta bophelo ba gage la thoma go mosebela go ka ntšong e go bolediša e go botša tšo swantšong go di dira o di go botša tšo swantšong go di efoga e go šupetša ditsela tše lokileng ke lentšu la modimo. Modimo le rometše ka morero wa gore na batho re kgone go phela ka lona letšatši la le kgone modimo sa bolela o nyaka gore fa tharollo gore bana ba modimo re Afrika Borwa re tšhogile lefase ka bophara le tšhogile ka baka la leuba la bolwetši le le aparetšeng lefase e fela modimo yena ke yena a le noši wa tsebang tharollo le karabo ya bothata bjo. E fela re ilo bala lentšu la modimo bukeng ya Jeremiah 32 re ilo bala from verse number 27. Jeremiah 32 go e bala from verse 27. Jeremiah o re ga e bolela o re ke nna morena modimo wa batho ka moka a re gane go na le selo se se nšita gona re ke bušeletše. Jeremiah o re ke nna e re ke mo morena a rile go Jeremiah ke nna morena modimo wa batho ka moka gane go na le selo ore go na le se se nšitago. Jeremiah lentšu la modimo le botletše le tšwa go morena a mmotšiša potšišo ka ete a mmotša tiragalo a re tla go botša nna ke nna morena modimo wa batho ka moka a gona le selo mo lefaseng se se ka nšita gona ka mantšho mongwe ba re Jeremiah go na le selo se nna motho nkra nna modimo se ka mpalela gona. Lentšu la modimo le tloga le tlhalosa gabotse gore modimo wa rena ke modimo wa batho ka moka. It doesn't matter ka di-color, it doesn't matter the race. Modimo ke modimo wa batho ba lefase ka moka. Lentšu la modimo le re go Jeremia o re ngwane šonkompotša na go na le selo se nna modimo se ka mpalela gona na go na le selo se nna modimo se ka nhlola gona na go na le selo se nna modimo nka re nka ke re ke a se dira sa mpalela na go na le selo se nna modimo ge nka re nke a se goma sa se gomele na. Lentšu la modimo le re modimo o botšiša Jeremia o re Jeremia is there anything too hard for me now? Is there anything too hard for God? Na go na le ntho e šitang modimo na go na le ntho e palela go modimo na. Ba bangwe ba re ge ba mo reta ba re ke mapalelo a ke go palelwa. Ba bangwe ba re ge ba mmolela ba re ga šitwe ke selo ga palele ke selo ga hlwele ke selo ga hluleke o ka mmolela ka maleme ga fapana mare modimo wa rena ke modimo ya sa palelego. Go bala bukeng ya the book of Mark or Marcos chapter 9 from verse number 23. Marcos o re ga e bolela o re Jesu a fetola a re e we ra o gona gape tsohle di a kgonega go yo a nago le tumelo
ngwaneso dilo ka di a kgonagala mo lefaseng ka fela rena batho re na le tumelo. Lentswe la Modimo le re Modimo o a botsiša o re na go na le ntho e mpalela gona o re ga bolela o re tla ka le botšeng dilo tše di a kgonega ge fela motho a na le tumelo. Maaforika Borwa molaetša ko mobotse wa go tla go wena gore ngwaneso a gona ntho e ka kgonega mo lefase le re phelang go lona ge fela rena batho re sena tumelo. Se segolo ke gore re lebane le leuba le legolo ke gore a re be ngatana ka itee re bopentho e tee re be tumelo ka itee gore re kgone go rolela go Modimo ka thapelo ka itee gore Modimo a kgone go kwa thapelo tša rena a fodiše naga ya gabo rena. Lentswe la Modimo go lebala bukeng ya Marcos chapter 10 re lebala from verse number 27 o re ga bolela maraka o re Jesu a ba lebelela a fetola a re batho taba ye ga ba e kgone eupša e sego go Modimo gobane yena o kgona tšohle. Ka di-version tše dingwe re ga bolela o re tla ke le botšeng dilo tšeo batho ba bangwe e le go batho ga di kgonege mara e seng go Modimo ka baka la re go Modimo ke mo go kgonega go tšohle. Ngwaneso bothata šibo batho ba leka di-scientist bo maramahlale ba leka re wetše ke bothata ba tlhekantšha mo ba tlhekantšha fela bo a palelwa a re makale lentswe la Modimo le a hlalosa le re dilo tše go batho ga di kgonagale e fela ge di šita batho ga di šite Modimo ge di hlola batho ga di hlole Modimo ge di palela batho ga di palele Modimo gobane go Modimo ke mo go kgonega go tšohle gore ka hlalosa Marcos o re tla ke le botše marana Jesu o re tla ke le botše dilo tše a se ka phošo ge di hlola batho batho go na le mo ba fitlhang gona tsebo ye motho go na le mo e fitlhang gona mara go Modimo ke mo go kgonega go tšohle a gona ntho e šitang Modimo ke ka baka le go ka bala bukeng ya Jobo wa bala Jobo 42 from verse number 2 Jobo gore ga e bolela re tla ke le botše gore wena Modimo ke a go tseba o makgona tšohle a re ga gona ntho o ka ratang go e dira go mme ya go palela wena Modimo ke a go tseba gore ramatla ohle a gona bolwetše mo ka re wa bo fodiša gomme ba go palela ga gona situation ye o ka palelang go go fetola ke Modimo go kgona go fetola le maemo a batho re re lebelela ka mahlo a bona a sa fetoge ke Modimo a re ka lebelela dilo ka leihlo la gage batho ka re lebelela ra thoma go hesitate ra tšhoga mara Modimo ga le mo tšhoše ka re Modimo ke ba kgona tšohle e re ga gona ntho a ka ratang go e dira gomme ya mo palela ngwaneso ga ke tsebe bothata bo fitlhile Aforika Borwa eme ka maoto re tšhogile ka baka la re ga re tsebe tharollo mara nna e re ko go botse o gona Modimo a dutšeng magodimo o e le gore o hlotše legodimo le lefase o e le gore ka lebelela le dilo ga di lebele ka mokgwa re di lebelelang ka gona o gona Modimo wa tsebang the entrance ya bothata bo e bile wa go tseba gore na bo tlo tšwa jwang o tseba the entrance and the exit ya bolwetše bo bo aparetseng Aforika Borwa se segolo kore nna le wena motheeletši. Let's come together. Re be naga ka itee re ka re bolela ka national anthem ra re ko se sinkelela re re Modimo boloka setšhaba sa ga borena gobane bothata bo re wetše a gona mo re ka tšhabelang gona e se go morena gobane ngwaneso dilo šitše batho ba latlhetše toulo ba latlhetše matsogo ba itlhobogile ba lebane le lefu re eme tseleng re fotše line o ka re jwale ka dinku jwale ka Paulus a bolela gore o ka re jwale ka dinku re eme tseleng ya go hlabiwa batho ba bangwe šetše ba latlhetše toulo ba ngwalele le diwili ba feditše gore ka nnete re ya hwa re ya fela mara nna ke re gona kere it's not over gobane Modimo re tshepišitše gore a ka seke a re latlha ebile a ka seka re tlogela batho ba tla go botše Aforika Borwa ga gona ntho re ka e dirang ngwaneso re ka ba re tshepile naga ya ga borena ka tsela e makatšang re tseba re gone ya boramahlale gone tša ting tša eng mara tla go botše at this moment ngwaneso a re ithuteng re tšee jwale ka Tafita re re matlho a ke rena a tla lebelela go morena e re tlhakodišo ya rena e tla tšwa kaena e ka se tšwe bathong ka se tšwe ditokting ka se tšwe go boramahlale ke nako ya go latlha pride ra latlha dilo ka moka re la Afrika ra lebelela Modimo ra re sefatlhogo sa ga se phadime godimo ga maphelo a rena Aforika Borwa ke nako ya go ema ya go lebelela go Modimo gore a rena ntho re ka e dira re paletše Modimo we have tried but there is nothing happening ke nako ya go tshepa Modimo ke nako ya go mo lebelela re Modimo heal our land gore ga e bolela o re tla ka le botše dilo tše go batho ga di kgonege batho ba leka fela ba palela lebaka ke ngena ke batho mara o gona Modimo magodimo wa re lebeletšeng ka leihlo la botho o emetše fela ge re ka bangatana ka iteng ra khunama ka matolo ra mmitša a le magodimo o re tshepišitše bukeng ya Chronicles a re o tla rekwa a le legodimong ka fela rena re ka mmitša ka go rapela ra sokologela go yena ra latlha dibe tša rena ra lela go yena ra sokologa ra mo goeletša le magodimo o re o tla re fodiša o tla fodiša naga ya ga borena ga re o tla fodiša lela
lelapa, ga re o tla fodiša moporesidente, ga re o tla fodiša baruti, ga re o tla fodiša bazwalane goba masione goba mapostola goba eng, ga kgethe ka re ke modimo wa batho ka moka o re nna ke tla fodiša naga. O tseba gabotse gore bothata bo a boa boela lapa, a boa boela mang moetse naga ka bophara. O re wa tshepiša gore ga batho ka moka ba ka ba ngatana ka ite ba khunama ba rapela ba mmitša a le mo godimo ba llela go yena ba latlha dibe tša bona. Ga re tsona dibe tša naga ke efe na? Ka re modimo ga bolela ka dibemo, ga bolele ka individual sin, ga bolele ka sebe sa motho ka moteng, ga bolele ka sebe sa president, ga bolele ka sebe sa kereke ye itse, o bolela ka sebe sa naga. Ga re tsona sebe sa naga ke se sefe, mara o re ka modimo ga re ka llela go yena ra khunama ra mo kgopela ra latlha dibe tša rena. O re o tla re kwa le mo godimo go mo tla re araba, go mo tla fodiša naga ya gabo rena. Bolwetse bo bo aparetse naga ga bo aparela motho ka moteng, bolwetse bo ke ba naga ke ba lefase ka bophara. Se segolo ko rena batho re khuname re mo rapela, re llela go yena re re modimo tlhakodišo e tla tšwa ka ge e setse go yena. Ke nako ya re batho re latlhe mahlale, re latlhe dilo ka moka re tšhabele go modimo. Ke nako ya re batho re latlhe ditsebo tša rena, dithuto tša rena, ditšhelete tša rena, because there is nothing that can do anything. A bona ntho e ka change seemo, even le tšhelete le batho ba be le yona ga bona phetogo ye e ka itlišaga. Bolwetse bo bo aparetse naga ka bophara. Se segolo ko rena le wena motheletše re khuname re mo rapela, ene o re o tla kwa le mo godimong go mo tla fodiša naga ya gabo rena. O re ke nna modimo wa batho ka moka, ka mantšu a mangwe re I'm the God of all human flesh. O re ke nna modimo wa nama yohle. O re na ka go botša monna gešo Jeremia, go na le ntho e mpalela go na, go na le ntho e nna nka re ke le ka o e dira ya ntlhonala. Ke modimo wa go se fenyiwe, ke modimo wa go se hlolege. Bukeng ya Numbers 23 verse number 19 o re ga se nna motho fa nka go palela, ga se nna morwa motho mo ke šitwago a kgone le go fetoša mogopolo ga a boletše ntho ya phethagala. Ke modimo wa go se fenye. It's an undefeated God. Ga a boletše ntho wa e phethagatša. Rena batho re a tšhoga ka baka la re bona bolwetse o ka re bjale ke modimo wa nna re a mohlankela, re bona ka re a tšhoga ka baka la re bona ka re modimo wa nna ko monyane. No, this is the time ya gore go modimo re kgokaganye le ena re mo dumela, re latlhe mahlale ka moka. Ke nako ya gore le wena o ke tseba gore ngwana ešo a sanka wa khunama wa rapela. This is the right moment ya re be ngatana ka ite re le maAfrika, dikereke ka moka re kopana re be ntho e tee, re bitše modimo re mo goeletše, re re tšeso re bone ka leihlo la botho ka baka la re tsebe se re se sentšhego. Lentšu la modimo le re ga naga ye e re ge batho ba ka sokologa ba nrapela ba le mo lefaseng, e re ba sokologa ba latlha dibe tša bona. Ngwanešo re go botše dibe tše modimo a di bolelang, o bolela ka dibe tša naga, o bolela ka sebe se le gore se aparetše naga ka bophara. Modimo mo a leng gona o ba godimo o dira tše botse tše di mo kgahlago, o lebeletše lefase ka leihlo la botho. Ge fela nna le wena ngwanešo re ka khunama ra mo rapela, ra latlha dibe tša rena, ra kgopela tshwarelo go nte naga ya borena mohlomongwe e dirile, ra kgopela gore modimo it doesn't matter, ra kgopela gore mohlomongwe is the government we don't know, mohlomongwe is in the parliament we don't know, mara whatever ye le gore it went wrong, ra khunama ra latlha ra re modimo re a kgopela. Modimo re o tla re kwa a le mo godimong o tla fodiša naga ya gabo rena. O re ke nna morena modimo wa batho ka moka. Is there anything too hard for me? Na bona le ntho nna modimo e nhlola gona e re go botše kwa Lucas ga e araba go bala Luka wa pele kgaolo yela ya verse number 27 e kwa gore Luka gore ga e bolela go reng. Luka gore tla ke le botše verse number 37 e re ke bala ga botse o e kwa ga botse motheletše. O re ga e araba a morago ga kwele gore Jeremia o a hlalosa gore modimo a re go nna gore ka kwa lentšu la modimo le re go nna le re Jeremia ke nna modimo wa nama yohle goba ke nna modimo wa batho ka moka. Is there anything too hard for me? Na bona le ntho e nna e ntlhola gona e kwa Luka o re ga e araba o re gobane ga go se se ka palela go modimo, a gona selo se se ka palela go modimo. Luke chapter 1 verse number 37 o re gobane a gona selo se se ka palela go modimo. Go modimo ga gona ntho e mohlolago, go modimo ga gona se se sa kgonegego. Re ka no ba re tšhogile mara a re tšhabeleng go modimo ke yena the solution ka re maphelo a rena, ke yena the solution ka re ga tharollo ya bothata bo, ke yena ka tlišang karabo, ke yena ka tlišang tharollo. Rena ka re tsebe re tšhogile mara modimo yena wa tseba. Nna ke re gona ke re fear not, for the Lord will never forsake us.
modimo a ka sogile a re latlhile modimo a ka sogile a re abandonne ntse kolokorena le wena a re bopeng ngata ka teng ba le tlhogonole ke ba reng go kwa lentšu le ba phethagatša toka it doesn't matter gore dikereke di tswaletše ba ile di ne di emenyana gana mo o leng gona motheletše lentšu la modimo le tempele ya modimo ke mmele wa gago ke mo modimo a dulang gona se segolo gore a re be ngatana ka iteng re khuname ka malapa go fapana it doesn't matter the church you attend it doesn't matter motlhobo mang wa kereke let's kneel down and pray to our God and he will hear us and he will heal our land o tla fodiša naga ya ga borena gore tshepišitše motheletše luba le le ka feta a gona ntho go modimo e sa kgonegego dilo ka moka go modimo di a kgonagala molaetša wa ka mogolo ko rena le wena motheletše re se ke be ra boifa ge re kopana le bothata bjo bothata bo tlile bo apere naga mara rena re tšhabela go modimo wa tlhotše le godimo le lefase ke yena modimo a ka tlišang solution ke yena modimo a ka tlišang tharollo rena batho re feletše ka mahlale le bona mahlale ba re ba tshepile le bona ba hlapile diatla di-doctor tše dikgolo di-professional le bona ba re na re tsebe ke batho ba re kopana le bothata bjo jale ka re le jwale re tšhabele kae ke nako ya gore re bitše modimo batho ba bantši ke a tseba re metlhale mabaka re tšhabela batho mara jalo batho le bona ga ba tsebe le bona ba tšhabela go modimo nna le wena a re ipofere beng a ngatana ka ete motheletše ge re ka dira jwale naga ya borena e tla fola a re rapelele naga ya borena re rapelele baetapele ba rena re rapelele dipresidente ka moka di-leaders ka moka gore this is the right time the right moment ya gore re nyake sefatlhego sa modimo lentšu la modimo go lebala bukeng ya Matthew 6 verse number 33 e re sa mathomo tsoma mmušo wa modimo le go loka ka ona e di tše ka moka di tla go šala morago ke nako ya gore tsome modimo ngwanešo gore phodišo e re latele a se nako ya go kitimiša phodišo ka baka la re tlogela modimo morago ke nako ya re mo kitimiša re mo goeletše e re phodišo e tla re latela e di dilo ka moka tše rena re di tlhokang re di nyakang di tla re šala ka morago ngwanešo ke nako ya gore re motsome ke nako ya gore re morapele ke nako ya gore le ka moka baetapele ka moka ba dikereke re bengatana ka ete ke a tsaya re ka sekopane ra ba ntho e diege kgonege mara semoyeng ka re be ntho e di re rapele re mmitše re mo goeletše re re modimo e kwa dithapelo tša rena re latlhetše ka moka re sentše re a tseba mara modimo e kwa dithapelo tša rena re rapele mo Afrika Borwa re rapele naga ka bophara gore modimo fodiša naga ya ga borena ene re ge re ka dira jwale modimo o tla re kwa a le mo godimo o tshepišitše modimo a nna ke modimo wa go dula ditshepišong tša gago o re ga botša Jeremia chapter 1 verse number 12 o re go Jeremia re tla go botša Jeremia ke emetše fela go phethagatša lentšu la ka o re ke maphefagala go phetha lentšu la gage ka mantšu a mongwe o emetše rena o eme redi go leka go fodiša mara o emetše rena gare ka banthwete gore a kgone go fulfilla di-promises tša gago na ka di fulfilla jwang ka rena re dutše re hesitate re thuthumela re lla ke nako ya re bofere bengata re rapele and he will heal our land ge re ka re ra bole motheletše naga ya borena e tla fola